กราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระ พระเถระ พระสังฆาธิการ และพระสหธรรมิก เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป กระผมพระทรงชัย สุตโน อุปสมบทเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ณ วัดผู้เตยประสิทธิ์ อายุกาลพรรษา 3 พรรษา กระผมได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ให้เป็นผู้แสดงพระปาฏิโมกข์ในวันนี้ วันนี้เป็นวันแรม 14 ค่ำ เดือน 9 ในฤดูฝน อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่ 3 อุโบสถทั้งหมดมีเจ็ดอุโบสถกับอีกหนึ่งปวารณา ล่วงไปแล้วสองอุโบสถ ปัจจุบันหนึ่งอุโบสถ คงเหลือสี่อุโบสถกับอีกหนึ่งปวารณา ภิกษุสงฆ์มาประชุมพร้อมกันในโรงอุโบสถวันนี้จำนวน 46 รูป 146 รูป ภิกษุรูปใดมีอายุกาลพรรษามากกว่า 3 พรรษาให้รับว่า เอวังอาวุโส ภิกษุรูปใดมีอายุพรรษาน้อยกว่า 3 พรรษาให้รับว่า เอวังภันเต ภิกษุรูปใดมีอายุพรรษาเท่ากันให้รับว่า เอวัง และเมื่อกระผมสวดอุปกรณ์อุปกิจและแสดงพระปาฏิโมกข์ผิดพลาดประการใด ขอผู้รู้ผู้ทานจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางสงฆ์อย่าได้เกรงใจ บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรถึงขั้นพร้อมที่สุดแล้ว กระผมพระทรงชัย สุตโน ขอขึ้นแสดงพระปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ขอรับกระผม Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca kaṭṭhapāṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utuṭṭhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atthitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ rattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utuṭṭhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ utūnīdha pana sāsane hemantagimhavasānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto dve uposatho atikkantā cattāro ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utuṭṭhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe chaccattālīsu pana sataṃ bhikkhusataṃ sannipatitaṃ hoti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ āvuso. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccaṃ pakattiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saddeso divaso ca puṭṭhasī paṇḍarasī sāmaggīnamaññataro yathājju uposatho ca puṭṭhaso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusamāpāpattiyo ce na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma honti. Kātuññuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Evaṃ āvuso. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho cātuddhaso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuyhi bhavitabbaṃ. Tuyhi bhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana bhaññekappuṭassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā. Āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhi minā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamanocittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samuddhācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, aṭṭhagāhaṃ vā venigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike aṭṭhagāmapāricariyāya mānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādisam sīlavantaṃ kālayaṃ dhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu santarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyatane vā jāratane vā antahasotaṃ gaṇhikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikākāre tathā tattarittaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā tesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthuṃ desanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārandī ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthuṃ desanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imaṃ ārāmacariyāya bhayanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññapattiyassa adhikaraṇassa kañci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imaṃ ārāmacariyāya bhayanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññapattiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayhaṃ tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha atthāsi, sametāyasmā saṅghena saṅgho sammodamāno abhivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānati no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno abhivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: māmaṃ āyasmanto kiñci avacuttha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ pāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu, sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti, sahadhammena evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisāya diṭṭhaṃ aññamāya vacanena aññamāya vuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena disāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca yasmatā disāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvasahārante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca yasmatā disāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvasahārante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā pattika cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kārayahāyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghaṃ Aṭṭhādisesu deso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane anākapaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upādikā ṭhitvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upādikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nānākamaniyaṃ, anañca kho hoti mātukāmo duṭṭhullāhi pajāhi upāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upādikā ṭhitvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upādikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimāsaparamantina bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihatuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appahārito Assāmāti. Assāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appahārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇañca mayaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appahārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upovasantā ekenāti. Kalyāṇañca mayaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā sutena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce suto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so suto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce suto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo, ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce suto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayaṃ upasaṅkamanto āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādesatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Tadvippagatuṃ codayamāno sāvayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphājeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphājeyya catukkatuṃ pañcakatuṃ chakatuparamaṃ tuṇhī bhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkatuṃ pañcakatuṃ chakatuparamaṃ tuṇhī bhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphājeyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphājeyya tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphājeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphājeyya yatassa tiracce tāpanaṃ ābhataṃ tathāsamaṃ vā gantabbaṃ sūto vā pahītabbo yo kho tumhe āyasmanto bhikkhu uddissa tiracce tāpanaṃ pahīnissa na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupubbaheyyuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu bhojeyāni sakalaṃ santhataṃ kārāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddakkāḷakānaṃ erāpaṇobhānaṃ santhataṃ kārāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Na vaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhāgā suddakkāḷakānaṃ erāpaṇobhānaṃ ādātabbā tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ goccariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddakkāḷakānaṃ erāpaṇobhānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ goccariyānaṃ na vaṃ santhataṃ kārāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Na vaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chaggasāni dhāretabbaṃ orena ce chaggaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā ayaṃ na vaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugata vidatthi ādātabbā duggānakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugata vidatthiṃ na vaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva attānamaggapaṭipannassa erāpaṇobhāne uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā ciyyojanapharamaṃ sahatthā hāretabbāni asanthe hārake tato ce uttariṃ hareya santepi hārake nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā erāpaṇobhāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanītaṃ vā sādiyeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasamvohāraṃ samāpajjeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyanikayaṃ samāpajjeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Kosīvako dutiyo dasāhaparamaṃ atireko tato dhāretabbo taṃ atikkāmayato nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparissāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parissāya pattapariccanto so ca tassa bhikkhu nūpadhātabbo. Nūpadhātabbo yante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Māsoseso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Addhamāsoseso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya. Orenaddhamāsoseso gimhānanti katvā nivāseyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupido anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā dantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā dantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito dantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati kāyattañca karotha vitthatañca appitañca suvitañca suppavāyitañca suvilejjitañca suvitacchitañca karotha appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya antamaso piṇḍapātamattampi nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ paṭiggahete māsi puṇṇavaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekāmayamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇavaṃ yāni kho pana tāni ārāmikāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nisajjiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nisajjiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Lomasavāde pācittiyaṃ. bhikkhu pesuṃ ye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padasso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmassa uttarichapañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññataraviññūhina purisaviggahe na, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sutunnaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaneyya vā khanappeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Uddāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhumanuggaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anayaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkatteyya vā nikkaṭṭāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccappalakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadavānagosa aggalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya samiddhachadanassa pariyāyaṃ appaharite sitena adhiṭṭhātabbaṃ. Sito ce uttariṃ appaharite sito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappānakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā maṭṭhikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno bhāsitaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya aññamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappatibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ adhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatapiṇḍo bhuñjitabbo, duto ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, ciradānasamayo, cirakālasamayo, addhānagamanasamayo, nāvādhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Parāparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, ciradānasamayo, cirakālasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūveheva mantheheva abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu putāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ putāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, antha bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ, seyyathīdaṃ sabbi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīṇaṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantonā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya bhavissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekatassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purehataṃ vā pacchāhataṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, ciradānasamayo, cirakālasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yuttam senaṃ dassanāya gaccheyya. Aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya sandhiratanteratthaṃ tena bhikkhunā senāya phasitabbaṃ. Kuto ce antaриṃ phaseyya pācittiyaṃ sandhiratanteratthaṃ ce bhikkhu senāya bhasamāno uyyodhikaṃ vā bāḷhakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīghadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Ajjeva kho pañcamo surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anāthariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ hiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīmanāpekkho joteṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena damāsaṃ na hāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo seyyathō māso seso gimhānasi vasānassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uggāhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā tiralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīnaṃ vā kaṭṭhammaṃ vā karasāmaṃ vā anādāya bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikkhapetvā apaccaddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sucikkaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antavaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānabhojjhattho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā udakaṃ paribhuñjeyya udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakamāya upodeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ suthūlaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū gārayhā itaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ seyyasattena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antavaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antavaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato antarāyāyāti so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇeyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinaṃ bhikkhūnaṃ akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaggena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samanuddesopi ce evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato antarāyāyāti so samanuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āvuso samanuddesa evaṃ avaca mā bhagavantaṃ abbhācikkhi na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso samanuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samanuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇeyya so samanuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo ajjapajje te āvuso samanuddesa na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo yampiccañce samanuddesa labhati bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ saha seyyaṃ sāpi tena citena labhine vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanuddesa upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappānabhojjhatthamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāvadāyaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āyātabbaṃ paripucchitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātibhogge uddissamāne evaṃ vadeyya kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya udāneva kho ahaṃ ājānāmi ayaṃ ittirattamo suttāgato suttāpariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapupphaṃ iminā bhikkhunā samiddhikatuṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana vāso bhiyoti na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttariñca samoho āropetabbo tassa te āvuso alābhā tassa te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atikkatvā manasikarosīti idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasaṅkaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya idissa muhuttampi aphāsu bhavissatī Etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ ānānupajjhāte tiṭṭheyya, yaṃ ime bhavissati taṃ sosāmīti. Etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khiyyanānaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchaya tathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khiyyanānaṃ āpajjeyya yathāsanthū taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikabhabbo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu harañño khattiyassa muddhābhisittassa anighantarājake anighataratanake pubbe appaṭisaṃyodhito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhālāmā vā ajjhāvassatā vā uggaṇhe vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāme ajjhārāme vā ajjhāvassate vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissanti so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchāvikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accayantikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharakkhalāpayabhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhakuḷapātakaṃ kāretabbaṃ so gataṃ kuḷena aññatra heṭṭhimāya attaniyātaṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhakalāpeyyuddhāranakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tathārītaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvevidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ diyaggaṃ dasavidatthitaṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Jānūpaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathārītaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ dvevidattiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathārītaṃ pamāṇaṃ dīghaso chavidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyātaṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tathārītaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso navavidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ chavidattiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ ratanabhabbo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve avutti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭheyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā ghārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī osāsamānarūpā sīlaṃ hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā. Apasakkatāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ. Apasakkatāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi ghārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā ghārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraṇṇakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā ghārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sikkhākaraṇīyā, na ukkhittakhaggāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ucchakkhikkāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ucchakkhikkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na kāyapacchādakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na kāyapacchādakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na bāhupacchādakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na bāhupacchādakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sīsapacchādakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sīsapacchādakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ohucchito antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ohucchito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Chambhī satesārūpā, sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā, pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā, samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā, sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi niyogamayataṃ upādāyāti sikkhākaraṇīyā, na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya niyyāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākaraṇīyā, nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā, na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākaraṇīyā, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākaraṇīyā, na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na hatthamitthunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na jivhānicchānakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sāmisena hatthena pariyatthānakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā, na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhākaraṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā, na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na āyudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pādukāruḷḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na upāhanāruḷḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā, na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā, na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā, na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā, na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho dārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dvetaniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakattassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi abhivajjamānehi sikkhitabbaṃ. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.